te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E manatu ua maua se faasiligamalosi e tusa ai foi o le taumafataga i lenei vaega o le aso. Ou te tapa lau Afioga i le Palemia mo le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga aemaise foi le Failautusi ma le tatou Ofisa e ala i le faasiligamalosi ua tatou maua foi i talisia faale-tino e faaauau ai le tatou galuega mo lenei aso. Ae ua ou manatu i le tofa faaali a le Kapeneta ma le Malo, ia ona o le taua tele o lenei Tulafono. Ua manatu ai ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 32(1) mo le suia o tatou itula Fono mo lenei aso, ina ia faaauau ai Taualumaga a le Fono Aoao seia maea le faitauga faatolu o le Tulafono lenei. O le a faaauau seia paia le itula e 1:00 i le aoauli nei. Faataatiaese lea mo se malologa. Tatou toe tauaofia mai le itula e 2:00, ia ona papaaveloa lava lea seia paia le pasiaina aloaia o lenei Tulafono. Ma le agaga faaaloalo, o le lafo lea. Faatoa le Afioga i le Minisita o Taaloga, Minisita o Faamasinoga faapea foi le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Fesili po o le a faamaonia le lafo, e finagalo ai saunoa mai le Ioe. Au ese le leai, ua manumalo le Ioe. O le a faaauau le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o le taeao o lo o saunoa le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia o le taimi lenei ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Faafetai foi i le faaaloalo o lea ua maea ona talisua le paia maualuga o le Maota. Sao i alo le taumafataga, matu foi fau. E momoli atu le faafetai, maua se faasiligamalosi. Ae le i agai i le Tulafono e muamua ona faaleo le faamalo a o se faamanuia foi i sui sa faatautoina i le aso ananafi, ia po o talaatu ananafi. Ia faapena ona maua so oulua finagalo aua itumalo o lo o tapuai mai. Tele foi se lua sao mo le tatou atunuu e ala i le tauaveina o tofi faipule o lua itumalo. Agai se tala e tusa ai ma le Tulafono Tau Faaofi lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le Tulafono Tau Faaofi e faatulafonoina ai le faatinoga o le polokalame po o le poloketi atinae mo itumalo. O itumalo faapalota e 51 o le tatou atunuu. E taua tele lenei Tulafono o mafuaaga, nisi o mafuaaga i lau vaai, e tele le seleni o le a faaaluina ai. Lea pei ona silafia e $500+ miliona tala i le 5 tausaga po o lenei Paeaiga. Ia, tatou talosia lenei faamoemoe ina ia tele se manuia o le atunuu e maua ai. O lea foi e maua e tele foi nisi Tulafono Teuteu e aafia i le pasiaina o lenei Tulafono. Ia a o lea foi e le i maea tapena ia Tulafono Faatonutonu e faagaoioi ai le Tulafono Autu lenei pe a oo ina pasia. Lea sa i ai lava la le manatu, se i maua se avanoa se i faasavali e le atunuu e silasila le atunuu ma sufi mai le tofa ma le faautaga e tusa ai ma lenei Tulafono. Aua o le upu moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le i silasila lenei itumalo i le Tulafono lenei. Ui o lea, o lea ua see le sa o le Palemene, o lea ua talanoaina le Tulafono. A o ni manatu sa taumafai i ai, aua o lea e matau atu o lea e lava le taimi, lava le taimi e faatino ai se faatalanoaga, ia ma itumalo e le i silafiaina le faamoemoe lenei o le tatou Malo. O le matou itumalo, e 7 nuu, Tasi lea itumalo tele i totonu o le tatou atunuu. Ina ua maea loa le faiga palota, fili loa ia sui, afioaga taitasi uma ia e 7, fili loa latou sui mo le fono faavae. Ua i ai le lagona o le a sui mai isi. Lea na faamautu ai loa laia, fono o nuu ia e 7, faamautu ai loa latou sui. Peitai, ia e le i maua foi ma e le i malamalama i suiga o faiga faavae ma le faiga fou ua avatu e le Malo, faateia ia afioaga, ia ua faalauiloa atu le Taitaifono fou, ia ua faalauiloa atu foi e le Taitaifono fou ia sui o le Komiti o le Fono Faavae. Pei la o i, lea la na faatupu ai se faagaulemalie o le tele o afioaga. Ia sala foi, sala foi ina faagaulemalie. Aua sa i ai le taofi ma le talitonuga, o le saofaiga mamalu a alii ma faipule, latou ia latou te silafia lelei le tagata o le nuu e tatau ona fai ma o latou sui, agavaa, toaga i mea a le nuu e fai. Aua o le mea lea na ua aliae mai, ia ua tofi mai ai ma isi e le o fainuu i isi nuu e fai ma sui o isi afioaga. Se i silasila ane la lau Afioga i le Minisita ma le Afioga i le Palemia i ia tulaga, aua e tutusa foi o matou nuu i o matou itumalo, ia ma Lau outou Afioga, foi se mea afioaga. e fia faamalamalama. O tulaga faapena. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, o lo o i ai E le le tio faauilavea a foi. le o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita, saunoa. Faafetai lava mo le avanoa. E leai e i ai se mafaufauga e taumafai e faasese le saunoaga a le Afioga i le Sui Fofoga, oi, Sui o le Itu Agai, Sui Taitai o le Itu Agai. Ae mo le silafia sa uma ona faatino faatalanoaga i le atunuu atoa. Lea sa o le Matagaluega faatino i Savaii, lea foi sa omai le Matagaluega faatino i inei i Upolu. Ma sa valaauina ai lava ia Sui Taitaifono uma, Komiti, Pulenuu ma Sui Tamaitai uma o nuu. O lena lava sa tatala atu i luga i le upega tafailagi le faailoa atu aso o le faatalanoaga. E oo foi la i taiala ia ua saunoa i ai le Afioga i le sui usufono, leai, o lena lava sa tuu atu ae le i tatala ia tatou Fono Faavae. A outou silasila nei i luga o le upega tafailagi a le Matagaluega, na e taatia i totonu i ina ia Tesema. O lena lava e manino ai i ina ia taiala ua uma ona pasia ona faatoa faatino ai lea galuega. Ma le faaaloalo. Tai. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. E Ia, ona maua mai e lau Afioga. Faamalulu atu lava i le finagalo o le sui usufono o lo o saunoa. O lo o tulai mai le Taitai o le Malo, tuu atu le avanoa i lau Tau Afioga. ona fai ma avatu faamalamalamaga ma faasaosao. Lea ua saunoa le Afioga i le Minisita, sa valaau consultation. Faamaumauga lea na aumai i le faaitu atoa lea amata atu i Safata, Falealili, taamilo mai le Anoamaa, tau mai le Fale Vaimauga. Tasi lava le sui sa auai o lena itu, na o Tuia. Pau lena o le tagata na auai i consultation ia na faatino. Ma le isi mea mautinoa, o le faatalanoaga atoa o le mataupu lenei, sa tatou i ai i le taimi o le tatou faiga palota. E le i faapea na natia le faamoemoe o le Malo a tulai mai, faiga faavae fou e fai, ma o le Vaega Faaupufai latou te tauaveina le poloketi. E leai la se mea o le a faateia ai fua le finagalo o le sui usufono. Aua foi e le se mea na natia i tua, na momoli lava i le atunuu, Samoa, a aumai la outou faatuatuaga, o latou e tauavea le poloketi, e patino le puipuiga a le faigamalo, lea la ua faataunuu. Ae pei na ona ou tulai atu ne i te i ua faapea e le i i ai se faatalatalanoaga sa fai e le i faia le faiga palota, toe avatu le faatulagaga o le Tulafono lea toe fai foi. O lona uiga, ua maea le faatalatalanoaga, lea ua faatolu i inei, lea ua faitau faalua le Tulafono, ia o le avanoa lea o lea ua maua, ina ia manino le tulaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia faaauau le saunoaga Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Taitai o le Itu Agai. Faitau eseese Tutuila ma Ape, tulaga lea, lea e manino lau tala, tulaga masani faagasologa a tatou Tulafono Tau Faaofi. A lea faatoa faataatia i le Maota, lea faatoa aumai aloaia le faaupuga o le Tulafono. E le i avea e le atunuu le Tulafono lenei. Lea, lea, a lea. Se i aumai ai se finagalo o le atunuu. Ua uma ona faatalanoa le atunuu. Auala atu Se i onosai mai lava le, se i onosai mai lava le Na Sui saunoa Taitai mai se i le tuu atu le Minisita ua uma. Malo. Na afio uma le Matagaluega faatalanoa Savaii ma Upolu ae te le i afio atu. O le consultation lena. Lea ua toe fai le consultation mulimuli nei. A o le faalavelave, leaga tou te le fia o ifo tou te tetee i le Tulafono. Lau Afioga. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le sui usufono o lo o saunoa. O lea faatoa uma ona tusi Tulafono ma faataatia i le Laulau-a-Fono, o lea faatoa aloaia i totonu o le Maota ia le faaupuga lea e aumai. O Lau isi Afioga, faatalanoaga i tua, o le upu lea na consultations na tulituli. ia i le tapenaina o le Tulafono. Se i Lau onosai Afioga i mai le lava Fofoga le, Fetalai, Tulaga masani. se i onosai mai lava le Sui Taitai se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Taitai o le Malo. O le upu lea na faasao, e le i i ai faasalatalanoaga, o lea sa fai le faatalatalanoaga. A lea na ou fai atu, 51 itumalo uma o Samoa ua uma, o le consultation lena, that's the national consultation. O le tulafono lea. Lona lua, o lea na toe avatu nei lava ina ua liliu, o le a fai le authority. Uma foi ona fai, Upolu ma Savaii. Lea ua faatolu i i, ae tatau ona faasao le mea lea, leaga o lea e fai mai, e le i avea le tulafono lea i le atunuu, ua foi mai i le atunuu. Lea na ala ai ona mafua ona fau le tulafono lea. Ia, Ia, o le a le saunoa faafinauina ia, ia ia, tulaga. see ese ia i lea tulaga lau E Afioga i silafia le. lelei e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faaauau le saunoaga. tatou Tulafono na tatou ave le atunuu i lena Paeaiga ua tuanai atu. O le uiga lena o le tala lea e taumafai atu. Ia, Ia ua see ese uma ia ona ma lea tusia. vaega ae faaauau le saunoaga manumanu foi i lou taimi i Lelei, le tele o faafetai. faauilavea. O le agaga lena, o lea foi la ua aumai manino saunoaga a le Palemia, poloketi e ona ave i le atunuu i le vaitaimi o faiga palota, tulai mai, ia o le FAST e tauaveina ma ia le poloketi lenei. Ia a lea ua manino, mafuaaga lena o le matou nofonofo atu faapea, lea la ua tuutasi atu lava ia le fai o apili. Aua o le finagalo lena o le tou Vaega Faaupufai sa i ai. Ia lea la Se ua mea e tautino, fia faamalamalama. Ia faafetai ua Ia, manino. o lo o tulai mai le faauilavea a le Minisita e ou le Tulafono. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita, malie afenoa lava le sui usufono o lo o saunoa. Tai. Talitonu lava o lo o manino le mata o le vai. O le tapenaga foi sa tapena e le Matagaluega sa i ai taiala. O le tele ia o le galuega sa faatamilo, faatino. Lea ua oo mai i ooooga lelei ia ua i ai nei i le taimi nei. Pe ana faapea e le o atu ma tusi tetee, ma le talia ia talosaga foi i taiala sa faatinoina, se faapenei e Taitaifono i le A po o le B, ia pe Taitaifono numera 1 foi. Ma le faaaloalo. Ia, malo Faafetai saunoa lau lau Afioga i Afioga le i le Lau Minisita. Fofoga Afioga, Fetalai. si mea laitiiti Ia, lava lea e lau Afioga i le le Fofoga Fetalai ae le i Ia, se i onosai see mai ese lava. le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, se i tuu atu le avanoa i le Silasila Taitai. foi, se ou te le toe manao e toe ta i tua le tili. A o tatou upu lea na tautino i le taimi o le tatou folafolaga na fai i le atunuu. O le folafolaga na faataunuu e le Vaega Faaupufai o le FAST, o le poloketi lea. Ua uma foi ona tau manino ia Samoa, a omai, o faiga faavae ia. Uma ona faatino. Ae leaga e ese foi le tou mea na talai. O le tou Coca-Cola ma le tou pelega ma isi mea na talai. Malilie, tuu mai la se i fai le faamoemoe o le Malo. Lea ua faatino. O le a le mea ua faatino atu? Tatou omai e apefoe faatasi ma faatino. Ae pei o le agaga lena, a tatou toe ta nei i tua, e tou te le i lagolagoina le poloketi miliona mo le atunuu. O le a le tou tala na fai mai? E omai loa aveese. Ia o le a ou taumafai atu i le taimi lenei, faamautu le poloketi lea ua ioeina i le taimi lenei e manuia ai Samoa. Malo faafetai. Ia, ae le i Faafetai lau tuatua, Afioga i le Fofoga ae Fetalai. malie afenoa lou finagalo se i avatu le fesoasoani a le Nofoa, malie afenoa le finagalo o le sui usufono. Ia, ou te toe fesoasoani atu lava e tusa ai foi o le faaaogaina o a foi nei o laina ma vailaina o le tatou Tulafono. Ia, ona o le faaupuga lava lea o le Taitaifono e A ma le B. E i ai le agaga o le Fofoga Fetalai, ia tatou o lava i upu o lo o lomia le Tulafono, Taitaifono po o le Soa Taitaifono. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea e le o maua se tatou pelega ma se kola aua e le i malo lenei itu. Ae pau lava le lave, e le i folafolaina se 350 e tufa, a o lea ua tufa. Ia, a o tupe ia o lea e aumai nei o lea e faatino ai atinae o itumalo. Ia lelei. O le tulaga lea. E Ui i lea, Se i onosai mai lava, malie afenoa le sui, malie afenoa le sui leaga o lea ua Ioe, leaga avatu e i le le tatau tali le ona tuua Kapeneta. mea ia e alu. Mo le tofa fetalai pe a oo i taimi o matagi ma afa, fetuutuunai. O le a le mea o le a ala ai ona le faia pe a vaai atu o le mea lea ua tagi mai matua e fia faatau lau fua o le tamaitiiti? O le mea lena e tau o le tofa fetalai. Ioe, fetuunai le mea e talafeagai, le faamuamua. A lea ua fai, o le a le mea e faamuamua? Aoga. E le tau folafolaina la se mea faapena faapea o le a aumai loa tufa, leai. Fetuunai i le mea e talafeagai mai lea taimi i lea taimi. Ia ae pule lava le Malo. At the end of the day, the ruling come in, fai le authority e faatino ai mea na. Malo saunoa. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Anoamaa 1. Ia, faafetai. Ae alofa lau Afioga i le Anoamaa 2, Palemia, sorry. se i aumai tupe o la e faatali nai matua, o lea faatoa tasi le nuu la ua faasopolia i le $150, o lea e tuai atu le tupe. Ua fia faatau ufa i nai tamaiti. O lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Fai ma e afio i tua i le nuu. Ioe. Se Ua onosai sopo mai uma le tufagatupe a le tou Se onosai mai lava Anoamaa 2. Ua e vaai i luga o le Facebook, ua emoemo faapea le faafetai a tagata. Ia silasila i ai. Mumu uma alafau o lalo o, o le isi sui anapo, talu le kisi soo o tagata. E leai se isi e fia kisi ia oe leaga e tetee i le poloketi. Ia, tulai mai Anoamaa, manumanu foi i lou taimi o e le o i ai lo o se lavea agaga foi e lou tetee i le taimi poloketi. faauilavea. Ioe, o lea e avatu manatu e tusa ai ma le faaupuga o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o le mea mautinoa, maumau pe ana aumai le faaupuga i totonu o le Tulafono lenei i le filifiliina ma le tofiaina o Taitaifono ma sui, faaupuga foi lea, in consultation with village council. Se tulaga foi lea ina ia i ai le sootaga lea, faatalanoa muamua ma afioaga, pulega mamalu a alii ma faipule, ia ona tofi ai loa lea o tagata nei. Ae leai ni upu faapena i totonu o le Tulafono. Ui o lea, le afaina, o le a see atu lau talanoa i le isi vaega. Fia faamalamalama le Aua sa tulaga i ai lea ma le le faaaloalo. manatu, o lea e lava le taimi e Malie fai ai Afenoa, o lo o tulai mai le Minisita, malie Afenoa le Sui Taitai o le Itu Agai. Se i saunoa mai le Minisita. Faafetai lava mo le avanoa. E lelei lava le faamanino manu o lea ta te i luga o faafofoga Samoa. O le mataupu lea, lea ua uma ona faamalamalama faafia e isi sui ia. O lena ua i ai ia sui o nuu, sui tamaitai. O tofi foi ia e tofia e Taitaifono, o tagata o nuu o lo o nonofo i nuu ma tautua nuu. Ne i tatou vaai maualalo i tatou tina ma tupulaga, aua o lea e tau matau atu, o lea e tata mai lava ia tofia na o matai e faatinoa le faamoemoe lenei. O lena lava e manino, e faasa ona piki se isi mai se isi itumalo e alu atu e galue i lalo o Fono Faavae ia. O le isi mea e faasa ona i ai se isi e nofo sala mai le nuu. O vaega uma na o lo o i ai i totonu o Fono Faavae. O lena e tele ia taiala. Ae mo le silafia e lau Afioga i le Sui Taitai, ia, o lena lava e manino, inclusive tagata uma. Faafetai, o lea Ma ua le faaaloalo. maua. Ia, Maua. masalo ua maua lelei lau Mo Afioga le i le Sui silafia Taitai. lau Afioga i le Minisita, o le matou Fono Faavae i le Paeaiga na tea nei, sa i ai uma ma tamaitai, e le o ni matai. Tulaga na e i ai. Pau lava le mea lea na ou agai atu ai, o upu i totonu o le Tulafono Tau Faaofi. Faafetai. E Na le o i ua ai toe upu tali i na. lau Afioga lau fesili na na fai Aua mai. a Ma le ave sao faaaloalo. i le, Faafetai. i le fono alii, fono mamalu a alii ma faipule, ia o i ina e aumai ai le tali. Aumai lava i ai po o ai lava e finagalo, tagata sili ona talafeagai, tagata o la e fai nuu, tagata o la e tautua i le nuu, malamalama uma i le nuu, mea e manaomia, atinae e manaomia, ia ona aumai lea i totonu i i. O le tulaga lena e i ai. E ui o lea, ia o le a ou see atu i le isi vaega. O le mea mautinoa, o le mea mautinoa, pei ona silafia, ua 5 tausaga talu ona faagasolo le poloketi lenei. 5 tausaga. E le o faamoemoe la le faagasoloina o le poloketi lenei i le pasiaina o le Tulafono Tau Faaofi lenei. Pe pasia nei, pe pasia i le masina fou, e faagasolo lava le poloketi, e le taofia. O le mea mautinoa le mea lena. E le o i ai la se faamoemoe, aua o lea e aumai, faatoa amata faamamaluina i le aso 1 o Iulai. E pei la o atugaluga Mea fia ia, faamanino. sa i ai Faamolemole ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le sui usufono o Anoamaa 2, o lo o toe tulai mai le Afioga i le Minisita. Se i saunoa le Afioga i le Minisita. E saolele lava le saunoaga a le Afioga. Ou te iloa foi o le tama lenei o se tasi foi o tama ua leva i totonu o le Maota, ma e malamalama lelei i le process ma le faagasologa o galuega faatino. Ia, o lea foi e fesili, o i ai foi le lagona ia te au, ou te le o iloa pe o malamalama le toeaina lenei i le taimi a o tulai mai. A o lena lava e i ai taiala. O le faamoemoe o le Tulafono lenei, ia fai ia mautu, mapo lelei, e oo atu ia Iulai ua mautu ma amata. A o lena lava ua i ai le FK a le Kapeneta e amata ai le faamoemoe i le taimi nei. Mo le silafia, o le taimi nei la e i lalo o le NGO. A faapea la i le taimi lenei a aapa atu le Malo e pei ona saunoa le Palemia e taofiofi seleni, e leai ma se authority a le Malo i lea tulaga, ona o la e i ai le Tulafono e pule lava Fono Faavae i latou seleni. A o le uiga atoa lava lena o le Tulafono lenei, ia faamalosia ma ia lelei ma mapo le vaaiga o tupe a le tatou faigamalo. Ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai po ua maua mai e lau Afioga i le Sui Taitai o le malosiaga o le FK lea e faagasolo ai le tusa o le tali mai a le Minisita. A o le Tulafono, ia lea ua i ai le aso e pasi ai ma amata ai. Tusa o le malosiaga lea o le FK lea e faafolau ai i le taimi lenei le polokalame lea. O le mataupu lea e agai tonu atu ai le talanoa, o le Tulafono Tau Faaofi. Aua o mea o FK ma mea o faiga faavae, e leai se malosiaga faaletulafono o i ai. Na mo le Tulafono e i ai le malosiaga faaletulafono. O lona uiga la, a feteenai faiga faavae ma le Tulafono, e malosi le Tulafono. O le tulaga lena. Ia o lea e i ai faiga faavae, o lea ou te malamalama i faiga faavae. Ae ua lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mafuaaga lea, pei o atugaluga ia sa tupu ae i totonu o afioaga o le matou itumalo, na mafua ai ona ae le tofa se i soalaupule, talatalanoa, sufi le tofa ma le faautaga. O le a ea le sao o le poloketi o ai? Ae manatua o le taimi lena, e le i avatua se faamalamalamaga foi lea ua te i le itumalo ua avatu ua sui le Taitaifono, sui ma sui o Komiti nei. O le mea la lena na i ai. E le o se tetee la, a o le fia malamalama. E le o se fouvale, a o le fia malamalama. A manino lava le mata o le vai, ia ona sologa Lau lelei Afioga lava i lea o le mea uma. Fofoga Fetalai, Ia, Tulaga lena. O lo o tulai mai le Na Taitai o le ou Malo, malie afenoa le finagalo na ou o manatu Anoamaa e le 2. oo le tala lea, ae ua tau loa la ona ou faali atu leaga o lea lava e finau mai le sui usufono. O le tasi lenei itumalo o lea e bend le investigation i mea na tutupu i le taimi a o e Taitaifono. Lea na ou taofiofi ai i mea ia. E tuga mea na faaaoga ai tupe. E oo mai i le taimi lenei, na ona e alu atu lava kilia uma, fai la kilia uma mea la e tiaina le empty office. E faafefea ona faagaoioi le galuega a le Taitaifono fou lea ua alu atu? O le ala tonu lena o lea matou te apaapa atu ai. Na ala ona sui faiga faavae i le taimi lenei, o le puipuiga la lea o ituaiga faafitauli lea na tupu mai lau fono faavae. A la e te silafia le tupe na saini? O a mea na faatau ai? Faatau ai fualaau faasaina. O ai na sainia siaki? O oe. O oe na sainia siaki. O le mea la lea e Lau fai atu ai Afioga i lau le Afioga i Fofoga le Fofoga Fetalai, Fetalai, lea sa tau ua taofiofi sese atu tele le lava. mataupu a le Palemia. Sa tau O la e taofiofi atu lava. molimau ia sui o le Fono Faavae, Ioe. ou te le i Lea lea sainia tau ni siaki. taofiofi atu. Se i Ou te le i onosai sainia mai ni se siaki. Na ala e ona tuu atu sui, lava le O la foi avanoa. lava kopi o siaki. na ala ona Ou te le sui i Malie le sainia ni faiga sui, siaki. faavae ona Na ua lape saini e lau le sui o le taitaiga. tou Vaega Faaupufai na tauva. Malie le sui Ia o lea lava la ua fai atu. Anoamaa 2. Na Ia, saini e le tou sui. Malie le sui o Anoamaa 2 se i fai Ia foi ma faamalie vaavaai atu lau mai. Afioga. Malie le sui o Ia, Anoamaa 2. E tuu atu taga lava le lava tuuaiga avanoa. ua ia. latou ia E tuuaiga tuu ia ua atu lava aumai. le avanoa ia te oe, malie le sui. Se i tuu atu le avanoa i le Malo e tali ai, La ona tuu e atu foi lea o le molimau avanoa. le Matagaluega. Ua le oo lava i tulaga ia. Na ala ona sui faiga faavae, o mea ia na tutupu. A foi e i ai nisi sui o outou, tala atoa le 97,000. Fai ai le a? Fai ai le lisi. A na fai faapea, se faiaiga lena mai ni aiaiga na ona fai atu e tufa le tupe a le itumalo atoa e fai le lisi. Ia na lea e tau fai atu nei. Faiga faavae fou ia, puipui ai le faaaogasese e itumalo o tupe. Se mea fia faasao lau Afioga. E le i faataatiaina e le Malo ni lisi e Malie lou fia le finagalo. aofai e oo i ai le lisi. O ai e Se soia e te pepelo. O ai e malie lou O finagalo le mea se lea ou te faasaoa ia O le le o lo saunoaga o lea. saunoa le sui o lo o Leaga o saunoa lea e atu aafia atu ai uma le ai itumalo. avanoa. Malie lou finagalo. Ia, Se la lau Afioga i le tauaugalia Fofoga foi lea Fetalai, ma ia ma le nofoa. Ui mai le nofoa tatou saunoaga. O le a e faifai matua atu le tatou galuega. O lea e tali atu le vaega o le Malo leaga o finagalo e faaalia ae finagalo le Malo e tali i le taimi lenei, la e faafofoga Samoa, tuu atu le avanoa i le Fofoga Fetalai. O lea e saunoa le sui usufono o Anoamaa, a i ai la se mea e fia faasao, faasao i le sui usufono la e saunoa. Ae leaga o lea e tulai le Malo e tali i le taimi lenei. O le lumanai pe a tali i le tali a le Malo le afioga i le Minisita faapea ma le Palemia, ia ona maua ai lea o nisi outou avanoa i ni mea na laga i outou finagalo. Ae malie mai outou finagalo, o lea lava e onosai atu e tusa ai foi, e maua ai outou avanoa. Ae malie mai le finagalo. Tulai mai lau Afioga i le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Ioe, o le mea Fetalai, lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie Anoamaa, o lea faatoa uma nei lava ona ou fai atu onosai mai e toe maua lou avanoa. A faapea loa o le faiga lea e fai ma tou le amanaia mai le Fofoga Fetalai lea, ia ona fai loa lea o le faaiuga a le Fofoga Fetalai. E maua lou avanoa, leaga o lea e le i faauma lau saunoaga. Ae tulai mai lau Afioga i le Palemia. Le upu lava lea, upu lava lea ua faatagogo tagiao i le atunuu, upu lea o lou tala pepelo lea e taatia i le Maota. Tuilaepa, e fai le tonu o lau upu lena ae le i uma le fono lenei. Fai nei. Tele lou le migao ma lou le mafaufau i le Taitai o le Malo. Aua ne i e tofotofo i le mea lea ua ou fai atu ai. Tele le avanoa ma le alofa na tuu atu, ae le o fua se tapu. E le o fua se tapu. E te lafo pea, lafo pea le upu le mafaufau lea. Fai soo le upu lea. Na ou lafo se upu faapea ia oe talu ona e taitai? Na ou lafo? E te le mafaufau, e te le mafaufau i le taitai o le atunuu. O le a ta fai la se i uma le fono lenei. I'm put you in position. Lea ua ou fai atu. Ia, lau malo Afioga i le le Fofoga onosai mai. Se i onosai mai le sui usufono mo Faleata 3. Ia, ua ese foi le vaega ua oo i ai le tatou galuega i lenei taeao. Se i fale i le fale o le Atua lo outou finagalo. Ioe, o le Maota lenei, ia, ua iloga magalafu o le Maota lenei, tulou lava le faafofoga mai a Samoa. Tulou foi outou i le tai o le Maota. Tuu mai le avanoa e fai ai le galuega a le Fofoga Fetalai e faasoasoa atu a outou saunoaga. A tatou o loa tiutalaloa faapea, ia o la e matau le atunuu. O le mea lea, malie afenoa, faauma mai le saunoaga a lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ua maea lou taimi. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faapea lava tatou fono, tele lava i pesega ae matua i le ōō. Maua pea le toovae, ia le sufiina o le tofa i le tatou Maota nei. Ia, ae o la e faafofoga lou itumalo. Pau lava lea o le mea na ona ou pai lava ou mei ese. O lea ua e tuuaia au na ou sainia siaki. Aumai la le faamaoniga i i. Aumai faamaoniga o siaki na na ou sainia. Aumai. Ioe, o le a faatali se aso i luma, aumai i i. Se i silasila i ai le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea a ou tilotilo i le scheme o le Tulafono lea ma Lau le Afioga i tulaga le na Minisita, lau Afioga i le faataotoina Fofoga mai. Fetalai, Se ua ou onosai talia mai la lava. saunoaga lea, sauni uma mai information ae mai i i. O le a faataatia i luma o le Laulau-a-Fono se i silasila la po o ai lea e tala sese. Faaauau le saunoaga a Anoamaa 2. Ia lelei, e lua siaki, aumai i i siaki na e lua. O le Tulafono, i lau vaai atu i ai, e pei e foliga mai, ia o lea la ua faavae ia mea o mea ia o Fono Faavae Council, aua o lea e aumai o council i totonu i i. A o le mea la lea ou te matauina, e pei e faapea la mea ia e fai i isi atunuu lea e i ai i Niu Sila ma e i ai mo mea o local councils foi ia po o local governments. O lea la ua i ai Fono Faavae Council, a o lea foi la e i ai ma le mea o le Village Council, le fono a alii ma faipule. O le popolega la lea e i ai, e pei o lea o le a agai uma mea agai i i le Fono Faavae lea, ae pei o le a faatuatuanai le pulega lea a alii ma faipule. Aua o le pulega a alii ma faipule e malu ai afioaga, malu ai afioaga, malu ai itumalo. Ia se i silasila totoa i lena itu, ona e pei e tau faapena le scheme o le Tulafono i E le fia aotelega. faamalamalama lau Afioga i le Fofoga Lea Maua ou te atu tau lo tilotilo atu i ai. Malie le sui usufono o lo o saunoa, maua atu o lo o tulai mai le Afioga i le Minisita e a ia le Tulafono. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e saunoa. Faafetai lava mo le avanoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. ona o lea ua taua lea tulaga. E pei ona faailo muamua, e le feiaai le Fono Faavae ma le itumalo, matua i matai ma tamalii o lo o i ai. E pei ona ou fai atu, o le galuega o lea e faatino, e avatu sao le seleni a le Malo i le Fono Faavae e faatino ai galuega aua le manuia o le itumalo. E o ane la ia tatou nuu, matai ma tamalii ma tamaitai e lalago le Fono Faavae aua le manuia o le itumalo. E le o faapea atu e o atu le Fono Faavae e taitaia ia tua o nuu ma tatou itumalo. Leai. O le galuega lena e avatu i tua o le seleni. Mo le silafia o lena faatoa faailoa atu, o lea faatoa faatino, o lea faatoa 5 nei tausaga. Ae ou te iloa e le i tupu muamua pei ona saunoa. Pe ana faapea na faatino lea mea i le 20 tausaga talu ai, e avatu sao e le Malo le tupe i tua i nuu, i alii ma faipule e faatino ai galuega ia, atonu lava e faigofie le Tulafono lenei o lo o tatou faatinoina. A o lena lava e malamalama atu le Tulafono, e le feaiaai. Ma le faaaloalo. Ia, lea ua maua atu. Ia, faaiuiu atu le lauga a lenei itumalo lau Faamaea Afioga. maia le lauga. Ioe. Anoamaa 2, maea foi Aua lou lea taimi. si vaega mulimuli lea e fia pai atu i ai, o le faamatuuina o tupe i tua. O le mea lea na tupu i le Paeaiga na tea nei, ona o le eseese e aumai auauai mai vaega. A o development plans e faataoto mo le tausaga atoa. A matuu mai la $400,000 i lea taimi, ia ona va lea e fia masina faamatuu mai le isi $400,000. O le mea la sa matauina i matou atinae, ua aumai faasoa le $400,000 i nuu e 7, ua amatalia ia poloketi ma atinae, ia ae alu alu toa, ona toalia laia, ona o lea foi e toe faatali le isi vaegatupe. O le talosaga la ma le tuualalo, faamatuu atoa mai le $2 miliona, ia ona sologa lelei lava lea o le faagasologa o le poloketi. E aumai atoa i tua Se le 2 mea e fia miliona. faamalamalama lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o le a tuu atu pea le avanoa i le Afioga i le Minisita, a o tatou i ai i le faaiuiuga o le saunoaga a Anoamaa 2. Tuu atu le avanoa, saunoa mai lau Afioga i le Faafetai Minisita. lava mo le avanoa i lou faatauvaa. Mo le silafia o le faatinoina o le poloketi lenei, e le mafai ona faamatuu le isi vaegatupe pe a le sau tonu le lipoti. A faapea lava e lelei le Fono Faavae ma faatino ia o latou galuega, e leai lava se mea e umi ai ona faatino le lipoti ma toe aumai i totonu o le Steering Committee, ona ave foi lea e le Steering Committee i le Ofisa o Tupe. Ona pasia lea e le Ofisa o Tupe, ona ave foi lea o seleni ia e totoe e pei ona saunoa i ai le afioga po o le sui usufono mamalu. Ae le o faapea o taofiofi. A lelei lava le gaoioiga o lo o fai mai tua, e vave foi le alu atu o seleni. O le mafuaaga lena o le Tulafono lenei. Na outou tanai ai, tai 14 aso e due ai lipoti, ia tau loa ona due uma mai totonu. O le taimi lenei, pei ona saunoa le afioga i le Palemia, o lenei 6 po o 7 masina, e le i oo mai lava lipoti o isi itumalo. Ma le faaaloalo. Ia, Masalo masalo o lea Afioga, ia se ona faaiu atu ai lea faapea. Ia. O le mea tonu lava lena lea na tupu i lou itumalo. Ave uma lava i totonu lipoti ma mea uma, ae aumai le tali, faatali la se i toe release mai se isi tranche. O le mea lena. O lea ou te malamalama o au sa ou Taitaifono. O lea ou te malamalama lelei lava i le faiga o le matou fono faavae. Ioe, o le tulaga lena. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se faafetai, faafetai o lea ua talia le fautuaga a le Faamasinoga, taofi i le election period nei mea, aua le toe faia. Aua le toe tuua e tua ni tupe, e tufa ai e nisi ni tupe, ia ae faatosina ai le palota. Lea la ua talia, ia malo faafetai. Pau lava lea o lau faamanatu i lea vaega, e faapefea le tua atu o le election period. O lena la, o le piliota atoa lena o lo o aiaia i lalo o le Tulafono o Faiga Palota. Ia mo le silafia, tulaga na e tanai ane i ai, silasila lelei i ai i tulaga na. Ae faafetai o lena ua talia lea fautuaga taua a le tatou Faamasinoga. Pau lava le isi vaega mulimuli lea lau Afioga i le Minisita, o Mea fia faasao lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i toe tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. O le taua foi lea o le finagalo ma le lauga a le sui usufono ona o la e tuu mai pea le avanoa i le Minisita. E leai lava se E le faamanino, pei lava ona ou fai atu o le tama lenei ua leva. O se tagata foi o se loia e pito sili lea ona maualuga toe poto ma atamai i le tatou atunuu. Ae mo le silafia e lau susuga, e le i faapea na tapena atu le Tulafono lenei e fuafua i le Faamasinoga. Leai. O mea lava sa tapena le Matagaluega ona ua matauina sa i ai faafitauli sa tutupu ai. O lea la ua tapena ai, ae se i aveese le faamatalaga lea, o outou sa avea i le Faamasinoga aumai ai faamavaega ia. Ma le faaaloalo. Ia, malo. Faaiu maia le saunoaga. O le mea tonu Lau lava lea na Afioga ou i le fai Sui atu Taitai. ai, e sau le faasao ae sau e sese le faasao. O le election period lea e i totonu o le Tulafono lea ou te talanoa atu ai. Faitau lelei lau Tulafono ona e faasao mai lea o au. Ia lau Afioga, na e saunoa mai, e mafua ona fai le Tulafono lea ona ua aumai le Faamasinoga. Ia o le iuga o le Faamasinoga E le o le lea e iuga mafua lea ai na ona fai fai ai le le mea election lea. period. Soso atu E le le o le Nofoa. iuga na fai ai le mea lea. E le o se Ia, iuga na fai ai le mea lea. malie, malie afenoa sui o lo o tutulai mai se i fai atu se galuega a le... Se o le tatou galuega e fai tatou te fai toetoe, e fai fiafia. Ia outou fai alofa mai foi. O lea foi e tausi atu le Tulafono Tumau a le Fofoga Fetalai. O le mea lea, ia manatu o lea ua faaiuiu le saunoaga Anoamaa 2 i lau Afioga i le Sui Taitai, faaiu mai le saunoaga ua maea foi lou taimi. O lea foi ua i ai nisi vaega na oo i ai le saunoaga, o lea e talifuaitau mai ai le Minisita i le taimi lenei. A o nisi lava atoaga o le a taatia i le tali anoa a le Malo i le taimi e tali mai ai le Malo pe a uma ona sufi outou finagalo. Tulai maia e faamaea le saunoaga lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, faafetai i lau Afioga. Ioe, e usitaia lava lou finagalo. O lau Afioga lava e te faatonufolau le tatou Fonousu. Ia ae pei o tulaga na, oo i ai se manatu. Se i toe silasila lelei i le mea lena o le faavaeina o mea nei o Fono Faavae Council ua foliga mai ni local governments i totonu o itumalo. Pei o mea la e fai i isi atunuu. Silasila lelei, ave le faamuamua ma le amanaia i le Village Council, pule mamalu a alii ma faipule. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faata'i lea so matou leo. Agalelei le Atua i lau Afioga, maua pea lou malosi ma lou finagalo aua le faatonutonufolauina o le tatou Fonousu. Ia, lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, ia, e leai sa matou tala. Ioe, o lea lava e te tapuaia gasegase o malo a lua afioga. Ia tatou tuu i le Atua, faaauau le tatou agopogi. Ia o mea lelei na. Maua se finagalo o le aiga Minisita, Minisita Lagolago, lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, tamaitai lalelei, Taitaifono o le matou Komiti Faa-Palemene. Ia maua foi se finagalo ma le malosi le Afioga i le Grand Chief of Papua New Guinea. Ia, ae faapea foi ia sui usufono mamalu o lenei itu, maua lo outou finagalo, maua le malosi. Ia, le tapuaiga a Samoa, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua. Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia, e le pau fua lo outou afu i le eleele, tautuaina o le atunuu. Ia outou maua faamanuiaga mai le Atua. Faamalo, foi mai so matou leo, alofagia lo matou itumalo, ia onosai ia, o lea tatou te i vaitaimi o fagufulu, o mea tiga, tatou momoli mea tiga i luma o le fatafaitaulaga, tatalo i le Atua. Faamagalo atu ia agasala i lena itu, ia soifua ma ia manuia. Malo saunoa, ia ua faafofoga lou itumalo i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, o se tasi foi o toe ulutaia o le Maota nei, ae a le tapuai mai a lo tatou atunuu ma le aufaigaluega totofi a le Atua, ia e malu tapuaaoina ai le faamoemoe o le Palemene. Faamalo tapena i lenei aso. Ia, o lo o ua maua lava le avanoa mo se isi sui usufono e fia saunoa aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ua faamanuia atu le saunoaga o lenei aso. Ia, ou te tulai atu ma le agaga faaaloalo, faamalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai le taitaiina o le tatou Fono. E le faigofie lau galuega, a o lau Afioga lava o lo o taumafai e faatoatoa le tatou Maota nei. Ia ae toatele matou, ia o uiga lava ia faa-Palemene, e alu alu lava foi ona faafaigata lea ona taofiofi, ia leaga o upu lava a le Palemene lenei, ia, e le milia faauu upu o le tatou Palemene. Ae po o le a lava le tetele a pesega, ia ae faapena lava ona matua le oo. Faamalo le onosai. Ou te faamalo foi i lau Afioga i le Palemia faapea foi ma lau Kapeneta i galuega faigata o lo o feagai ma outou. E faapea lava le tulaga mo mea o taitai, o lo o tu i le foe. E agai uma atu lava ia le malolosi o faitioga a le atunuu, ae onosai. Faapena foi le faamalo i Sui Minisita o lena Itu, aemaise ia sui usufono o lenei Itu o le Maota. Faamalo foi i Minisita fou ua faatautoina nei. Ia tului atu e le Atua le tofamamao e lagolago ai i galuega a le tatou Maota nei. Faamalo foi le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe, e faapena foi le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo, Sui Tofia, Faamasinoga, ia, ae matua lava le tuu i auauna o le talalelei o latou talafaauto i le tausiga o le ipuvai o le soifua faaleagaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatu ua lava taoso faafogafoga mai a Samoa i felafolafoaiga o taofi foi ua opea i le tatou Maota nei ona o le Tulafono. E laitiiti lava si au tuualalo, tuualalo foi ua uma ona pai i ai ia isi foi saunoaga i totonu o le tatou Maota nei. O le manatu autu lava, o le uma ai o le faitauga muamua o le Tulafono lenei, ia ona see loa lea i o i le tatou Komiti Tulafono, ia ona toe valaau lea o le atunuu e omai foi e faaali o latou taofi, ia ma fesoasoani ai i nisi o tulaga e le o atoatoa i ai ia le malamalama. Ia pe le toe teuteua le Tulafono pe toe teuteu, ia o aga lava ia o le tulaga. O Tulafono nei, o Tulafono o le a pule ai le tatou atunuu atoa ma faatonufolau i le atinae o Samoa. E leai lava se isi o itumalo, tatou itumalo e 51, e le fiafia i le tulaga o seleni e avatu mo le atinae. E leai lava se isi e auese ai i lena mea. Pau lava le eseesega, o le mea lea e avatu e lenei foi itu, o le faatauaina o tatou sui usufono mai totonu o itumalo. Pau lava lea. Pau lava lea o le mea lea e avatu, e tatau ona aloaia pea ia sui usufono e tulai mai e taitaifono i totonu o itumalo. O lea foi ua aumai lo outou finagalo, a o lea lava matou te iloa e pasi lava le Tulafono, aua e toatele la outou tu. Ae pau lava lena o le agaga, matou te le o tetee i seleni e faasoa atu. Ai a tetee, e le o seleni ea, o seleni a le atunuu e tatau ona faasoa. Pau le auala ua le talia e le atunuu i faiga palota ia matou foi fuafuaga. A o lea ua talia a outou fuafuaga, ona faalaugatasia uma ai lea o le atunuu atoa i le tulaga o lo o tulai mai ai le Tulafono. O le talitonuga lena o Lailei, e faimea faapito le Tulafono, e faailogalanu le Tulafono. E le o mafai e le Tulafono lenei ona faalaugatasia tagata uma. O le ala lena e taua tele ai le tatou mulimuli pea i le taiala na tatou sau ai. E leai lava se tulaga e faatopelau ai le pasia, o lea e tele le taimi e alu atu ai i o i le Komiti, ia ma toe o atu tagata e fai a latou molimau ua malamalama ina ua uma le tatou fonotaga lenei, ia ma faafogafoga mai foi i mataupu eseese o lo o avatu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lava lea o le agaga na avatu ai, a o lea matou te iloa, o lena e i ina le pule. Ia manuia tele le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe. Pau lava lea o le mea sa ou fia tulai atu ai. Manuia le tatou fono. Malo faafetai. Faafetai le faatofalaiga i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai i lenei taeao. Ua e saunoa manino ma ua manatu lava i lenei taimi o le fonotaga a le tatou Palemene, ia, e le faaloaloa vale se nuu tulou, faapena foi le saofaiga a le tatou Palemene, o outou o toe ulutaia, avatu outou paia ma outou mamalu. O lo o faafofoga mai foi Samoa o lo o taputapuai mai i le fonotaga a le tatou Palemene i lenei taeao. Malo faafetai le tofa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia ona manatu lea, ia faafualoa e le Atua lou soifua, o lea foi ua e faamanuia Palemia ma le Malo i lenei vaega o le taeao. Ia tatou ave lea o le viiga i le Atua i lenei taeao, malo faafetai. Ia, ua manatu o lea ua faasopolia lea itu o le malu, ae o le a tuu atu pea le avanoa i lea itu o le malu po o i ai se isi o fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi lenei. Ia, o lo o tatala atu pea le avanoa i nisi o itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, a malie afenoa ia Faasaleleaga ma e faapea foi le tama matua le Minisita Lagolago o Falemai, o le a tuu atu le avanoa o lea ua maua atu lea ua mumu mai le moli ma ua foli mai le sa o le Aiga Sa Tunumafono, se tasi o sui ua ofi mai le faiga filifiliga Safata 1, a o le Sui Minisita ma le Minisita Lagolago foi lea o le Matagaluega o Tupe Maua. Ia, e matau atu foi, ia o lau lauga faataupou lenei i le Maota, o lo o faafogafoga mai lou itumalo na filifilia lau Afioga i le Tamaitai sui usufono, Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe Maua. Saunoa ia ia manuia le saunoaga. Ou te muamua ona ou faatalofa ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu i sui usufono uma o le Palemene o Samoa i ona tulaga faalupe. Ou te faatalofa foi i le faafogafoga tapuai mai a si ou atunuu pele o Samoa. E faatalofa atu foi le tapuaiga mamalu a si ou itumalo o Safata 1. Ae ou te le i utufia le vai nai Mulinuu ma Sepolataemo, pe ou te taia foi le pula ma ta le vaiafei, pe ou te ta foi le liu ae popoe aua e maniti tino i fisaga. Ua moni le upu, ua tai loloto nei Aana, ua tai tafola le Tuamasaga. Aua a ooootutu le tai, ua le tu se olo, ua le pati teevao, ae ua pati fataloto. Ua atoa usu taeao e ono. Lelepa ia la faasao-tupu i Tuavasa, ma toa foi faa-mauga o Ao le paia sautuafafafa ma le atufolasa. Ia tulouna ia le mea na fiti ae ai le la, i Malaetele ma Malaefono, seia paia le lualoto o le fafa o Saualii, o le faitotoa o Pulotu. Tulou, tulou le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faatulou foi i le afio o lau Afioga i le Palemia, lau Afioga le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith ma lou faletua, faapea afioga i Sui Palemia ma le mamalu i Minisita o le Kapeneta. E faatulou foi le susuga i le Sui Fofoga Fetalai faapea le mamalu i Minisita Lagolago. Tulouna foi lea itu o le Maota i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi faapea le Sui Taitai. Tulouna foi le afio o lau Afioga i le Sao Faapito, ma sui mamalu uma o le Palemene. E faatulou foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. E faatulou foi i le susuga i le Failautusi Aoao o le Palemene ma lou ofisa mamalu. E faatulou foi i le faafogafoga tapuai a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Tulouna ia i Sui Tofia ma Masiofo ma Faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili faapea le Peresetene o le Faamasinoga ma le Ofisa o Faamasinoga. E faatulou foi i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faanonomanu mo se manuia o Samoa, ae tainane le paia i Tama ma o latou Aiga, Aiga ma o latou Tama, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, ma Aiga o Papa, o Aiga Sa Tafaifa, aua le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatulou foi i le Faigamalo a Tutuila ma Manua, i le afio i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana ma le Faigamalo. O le paia lava lea i le Faleagafulu, aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tainane le afio le Laau Amotasi, Faatui o le Motu, mamalu i Tootoo o le Faleula ma le Manuatele. Ae o le a faapito augafa sau faamatalaga i si ou itumalo pele o Safata 1, le afioaga o Lotofaga, le paia o le Fagaoalii, le afio o Ama ma Afoa, susu le manua o le Sagalala, susu alo o Tunumafono o Pule ma Maugagaoa. Le mamalu i le igoa matua ma le nofo a fanau ma le faletolu, le afioaga o Saanapu, le paia i le Tatuli, le afio Anapu ma le Toalima o Alii, afio le Maopu o le Tuiaana ma aiga e lua, le mamalu i le igoa matua ma le faletolu, le afioaga o Salamumu, le paia o Vaituutuu, afio alii e lua ma Sa Peseta, Maopu ma Usoalii, le mamalu i lou faletufuga ma oe le pule. Ae muliaina se leo i si ou afioaga o Sataoa, le paia lava lea i Siulepa, o le malae o tofiga na totofi ai le falefa o le aiga Sa Tunumafono. E afio ai Taoa ma Afemata, susu ai Seiuli ma le Maopu ma Tama le Uso, faapea foi le nofo a ituaiga. Le mamalu i le igoa matua ia Faleafulugogo ma le Faletolu. Susu foi susuga i faafeagaiga taulagi ma o latou faletua i so o se fatafaitaulaga i totonu o si ou itumalo. Faafetai fai tatalo aua se manuia o si o tatou itumalo. Si ou itumalo Safata 1, ua outou faatiti ma faapale ma faanofo au i le nofoa o upufai a Malo. Faafetai le faaeaea, faafetai tele le lagolago. Faafetai i le tou amanaiaina o lou nei faatauvaa. Ua outou sii le fale o Asomua i luga o le mauga. O la outou pule lea. Faafetai, faafetai tele. Ae ou te manaomia pea la outou tatalo ma la outou tuumumusu mai mo le manuia o si o tatou itumalo. Ia manuia tele lau tapuaiga. Si ou nuu pele le loto ma le agaga, Siulepa, o oe o lou mitamitaga ou te tiu ai i le lalolagi atoa. Faafetai i lo outou titi faitama. O ai na iluilu talutalu o le a outou tuu au i luga o le maasalafa. Le paia i le aiga Sa Tunumafono, faafetai faaeaea, faafetai saili malo. O lo outou alofa ma lo outou agalelei, o le a le paleina i lou ulu ne i lelea i le matagi, ae o le a teu i le vao o lou fatu ma lou mama, ne i segia e le alii o le po. Ae le faagaloina Afia i si ona vao i atunuu eseese o le lalolagi, o lo o afifio le paia o si ou nuu o Sataoa, lau Afioga i le Konesula o Samoa i Aukilani, lau Afioga Afemata Palusalue Faapolelua ma lou faletua. Afifio o tupu ma tamalii, o failauga, o faletua ma tausi, o saoao ma le aumaga a Toleafoa, aemaise nai ou aiga peleina i lau Afioga Tauamoa Ropeti ma le faletua, faapea uo ma aumea mamae ma e masani. E le galo lo outou alolofa i lenei faamoemoe. O lo outou alolofa tulai ma lo outou fainuu lelei, faafetai i la outou lagolago. Faafetai fai afafine, faafetai fai uso, faafetai fai tuafafine. E sisi ai lava le faamalama ma tou silasila mai Siulepa, auā e mamae le tavae i ona fulu. Aua o le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona faasinomaga. Leitio foi le upu e fai i lo ta itumalo, afai e te iloa oe Siulepa, ou te iloa foi oe Togamau. O la le Tusi Paia, afai e galo oe, ia galo lava i lou lima taumatau. A le manatua, ia pipii ae lou laulaufaiva. Faafetai, faafetai tele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, ae ou te le i see atu e tautalatala ma tautino le solo a le tamaloa i manaoga o lou itumalo, e mua pea mea i Matautu Sa. E momoli foi laau i Fogaa, le faapolo a o le faasagi i lo tatou Tapaau o le lagi, aua o lea ua tau ai o lapega, ina ua le pue o mala, ae ua pue o manu. Ua le au o mala, ae ua au o manu. E pei o le tala i le pa a aloalo o le la. Ae ua tatou feagai foi i le ava fatafata e pei o le upu ia Saoluaga. Viia lo tatou Tapaau Sili i le lagi. E fia faamauina lau faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo le pale, faafetai le faatoatoa. E faamauina foi lau faafetai tele i lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Laaulialemalietoa. Faafetai tele le faaeaea i lenei itumalo o Safata 1. Ua to ai lau pule, ua e tofia ai lou faatauvaa e ala i le tofi Minisita Lagolago o Tupe Maua. O tofiga e le aumaua, ae o le tofa loloto ma lou silasila i le salafa o Samoa atoa. Faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise sui usufono uma o le Maota Fono. Faafetai le galue maeaea i o outou faiva. O le faalupega o lo o taulai ei le aiga Sa Tunumafono, o le aiga malosi. O le a ou tu malosi e faatino tiute ma tofi ua tofia ai au. Ma ou tu malosi foi ou te lagolago i fuafuaga ma faatulagaga a le Malo. E fia momoli foi le agaga o le faafetai i le Afioga ia Anapu Sevetei, o le sa seei mai le tofi o lou itumalo. Anapu, e toe oso foi le la, ia faamanuia le Atua i lau Afioga. E fia faamauina foi le agaga o le faafetai tele i si ou uso ma nai ou tuagane sa matou tauva. E taaalo lava tama a o le uso. Ia faamanuia le Atua ia outou afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua na o se faaoloolomaau ma se tuualalo e ala atu i lau Afioga i le Palemia faapea le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. i nai manaoga ma mea e fia faaleleia o si ou nuu o Lotofaga e ala i ona auala galue ma le suavai taumafa. O Saanapu i lona auala agai i tai i le aai, ua matua faaleagaina lava. Faapea si ou nuu o Sataoa i ona auala galue, taligalu ma le fia faaleleia o lona vai taumafa. E taatia atu i ou autafa pe a tusa ai ma sou finagalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faaoo atu lau talosaga i le Afioga i le Minisita o Punaoa ma le Siosiomaga e uiga i le mataupu i le vaa a Niu Sila, le Manawanui, o lo o taoto pea i le gataifale o si ou itumalo. O lo o talia pea le taimi e tufatufaina ai le manuia. Ae na o se talosaga vaivai e ala atu i lau Afioga i le Minisita e tuuina atu i le Malo o Niu Sila le alagatatau ona faaauau pea ona maua lea faamanuiaga ona ua matua afaina tele le gataifale o si ou itumalo, aemaise o le togatogo, o se tasi o togatogo tele i totonu o Samoa ma le Pasefika. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le i faaumaina lau lauga, ou te fia pai atu lava i le Tulafono Tau Faaofi e pei ona talanoaina. O se Tulafono ua alagatatau ma tele sona sao taua i si o tatou atunuu ma lona atinaega. E talitonu le agaga o le a matua faamanuiaina lo tatou atunuu aemaise nai aiga lima vaivai. Ma le isi itu, o le a tau taofiofi mai ai malaga atu o alo ma fanau i galuega faavaitaimi aua o le a maua seleni e atinae ai aiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le Afioga i le Minisita e fitoitonu i ai lenei Tulafono Tau Faaofi, faafetai le moe manatunatu. Faafetai tele le taulagalaga i mea lelei aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ou te faapea atu, ua matua lagolagoina e lou sui usufono ma lou itumalo o Safata 1 le Tulafono Tau Faaofi o lo o soalaupuleina nei. Ia faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea le Afioga i le Palemia ma le mamalu i sui usufono uma o le Palemene faapea Samoa aoao. Soifua. Manatu o lea ua sausaufialele le manu na moeafusia i Utufiu i le faafofoga tapuai mai a lou itumalo, aemaise o le Palemene o Samoa, ia ma le atunuu o lo o faafogafoga mai i lau saunoaga faataupou i lenei aso. Manatu ua togipa tauleave pei o upu e fai i se ulu na tautogia i Aleipata. Ua e sui foi le ula ma ua e tatala foi le afa o le gataifale, ua e talato le afa o le gataifale i lau tofa saili malo. Manu faaifo mai lagi i lau tofa lau Afioga i le Sui Minisita o le Matagaluega o Tupe Maua. E le faigofie le sailiga o malo, a ua avea lau Afioga e fai ma sui usufono tamaitai sui usufono o le itumalo, momoli atu le faamanuia a le Nofoa. Malo faafetai tapena, malo saunoa i lenei vaega o le tatou fonotaga. Ia, o lo o maua pea le avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, e manatu o lea ua tulai mai ia se tasi o toe ulutaia o le Maota, ia o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Eleele ma Fuafanua. Ia tulai maia tama matua Faasaleleaga 4, manuia le saunoaga. E muamua ona ou momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lenei avanoa ua ou maua, e taumafai atu ai foi se manatu o se sao foi o lenei itumalo aua le tatou Tulafono Tau Faaofi o lo o i ai nei i luma o le Laulau-a-Fono. Ae ua i ai lou manatu, Se ua ao ona ou faaaloalo i le saunoaga faataupou a le sui usufono mamalu mai Safata 1. Malo le saunoa, ua taliga lava foi i le faalogologo atu i lau saunoaga. Ia ona tau i ai lea o sou manatu, sili ia ona ou faaaloalo atu ma ou faapea atu, ia, o le a leai sau lauga, ae o le a avea lau saunoaga, aua o la foi ua e saunoa e te lagolago i le Tulafono. E tutusa lava lou finagalo ma lou manatu foi o tautua atu. Ia ma le isi itu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se ua ou faaaloalo i le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai lea ua sa ua ou manatu ai, ae a pe a taualuga ia lana saunoaga, tatou ave lea i uta. E pei lava ua ou faalogo atu ua sui lau faalogo i le saunoaga. Atonu o le a tatou maua i i se tasi, tatou maua se nofo lelei ma le nofo o le tatou Maota nei. Ia, e le na ma le laina, e ao lava ona ou faa... O lenei Tulafono, e ese le taua ia te au, ona o se Tulafono mo le manuia o le tatou atunuu atoa lava. I le matou itu, sina upu laitiiti lava, si o matou itumalo, Faasaleleaga 4. Ia, na o au lava na tusi talosaga i le avanoa lea o le Taitaifono, aua e leai se isi na. Ia, ona ou oo atu lea i le panel sa fai ai le sa latou faafoeina le interview, ia ae fai mai toeaiina, e toatolu, toafa na i ai e te le tau apalai mai. O lou itumalo le isi itumalo o lo o i ai i le tulaga o le top 5 o itumalo o lo o lelei faafoe le latou poloketi i le tausaga i le paeaiga ua mavae. Ae e te le na o oe, o oe lava o le taitai ia ma e te pule i le sailiga o lou o sui o lou itumalo tou te galulue faatasi aua se manuia o le. Ia, o lea lava na faapea ai ona fai, ia ua matou feiloai foi ma si o matou itumalo, ia ua latou talia lava fuafuaga uma. O le matou itumalo le isi itumalo o lo o lelei lava, e leai se mea o faaletonu ai le matou fono faavae. Ioe. E pei ona ou tulai atu ai ma le agaga faaaloalo lava e faapuupuu ai lau... Pei lava na pau lava lea o le mea na ou manao ai ona tulai atu e lagolago ma lenei Tulafono. Ia, ona faatai lea ma so matou leo ma matou faapea atu, le paia e o le tatou Maota nei, sui usufono mamalu uma lava o le tatou Maota, ia ua faafetai tele i le e ese lou fiafia e faalogologo atu, sa ou nofonofo lava ma faalogologo i saunoaga. O lena foi itu, ia, e ui lava foi ina i ai ni nai, ia ae ui i lea, e faapena lava le soifuaga. Ua fai foi si leva ona ou i ai i le Maota nei, ua 20+ tausaga o ou tofia mai pea au e si ou itumalo ou te sau e fai au ma sui o si ou itumalo. Ia, masalo o au le isi tagata matua, pe moi lava lau tala, o au lava le tagata matua lea e i ai nei. Ua 5 nei nofoaiga o Ioe, sa ou amata mai 1982 na ou i totonu ai o le Maota, a o 3 tausaga o le Nofoaiga, sa le i atoa, se i le i oo i le 5. Ia ona ou toe i le 82 i le 85, ia le 85 i le 88, ia ona ou malolo mai ai lea. Ae ona ou toe oo mai lea i le 19 96, ia malolo i le 2021, ia ona ou toe ua fai lava si fai si ou leva i inei i le Maota. Ia, e le na ma le laina le tulaga na i ai le Nofoaiga talu ai na fai ai si faaletonu, ia o uiga lava faapea o faigamalo. E i ai le taimi e... Ia, na pau lava lou faanoanoaga, e le i i ai lava sou tofi foi lea faapea ua ou oo i le tofi Minisita. Ae ui i lea, ia, e le taua ia te au le tofi Minisita, ae taua lou galue pea. O le a lava sina aoga mo au i le tatou... Ia, ne i faapea mai ia, finagalo lava le Afioga i le Palemia ou te, ina ua maea le palota i le tausaga na tea atu nei, ia sa fesili mai lava, ia e le na ma le laina. Na ou faapea mai ai ua fai ai i le Afioga i le o au nei ou te le o naunau i se tofi Minisita. Pau lava le mea ou te naunau ai, ia maua le nofoa o lou itumalo e faaopoopo i le tatou aofaiga o le tatou Vaega Faaupufai. Ia pei o se lagona lena e faamanino atu pea i lau Afioga o afio mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma momoli atu le agaga faafetai tele i lau faafoeina o le tatou Maota nei, faapea foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Palemia. Faamalo, faamalo lou onosai. Ou te iloaina lava foi le tele o... Ia, e ui lava ina se o le Atua lava la e soifua, o Ia lava e aumaia ia tatou le agaga o le lototele ma le taumafai e maua le nofo lelei ma le nofo... A tatou galulue faatasi mo le manuia o Samoa, ou te talitonu lava e tumau le manuia o si o tatou atunuu. Ioe. Ou te talitonu lava foi, masalo a aulia le 2023 toe fai le isi palota a tatou ua 90 ai ou tausaga, ou te toe alu foi. Ioe, 90 ai ou tausaga. 2023, oi 2030. Ah, o le generation a tama. Ei, se fai mai, atoa ai la lou 90. Ioe, ia le paia e o le tatou Maota, aemaise le faafofoga mai a si o tatou atunuu, tapuaiga a si o tatou atunuu. O lou malosi ia, ae na ave le tala mai ua ou maliu, ua uma, ua ou oti. Sole, ke mai whainga. A o lou matua malosi lava lea i ai. Ia masalo e faafofoga mai le tatou mamalu ma le paia o si o tatou atunuu, faaumiumi sau tala. Ua ou fiafia ina ua faauma au, aua ua ou mafaufau ifo, Leai, e leai, o le faaupuga lava ia a le tagata, a o la e soifua le Atua. Ona ou fai lea i le Atua, ua e silafia ua faauma au e le tagata, a o lena e te silafia mai lava o le au malosi. Ia, ona faauma ai lea ma sau faamatalaga. E faamalie atu, faamalulu atu i le mamalu o si o tatou Maota. Aemaise tele o Palemia sa ou... Ioe, ia matou... Ia o le a toe alu atu foi le isi tala. Ia, se ua ma pei lava ua ta fia... Ae a pe a tatou tuu ia se i ta tasi uma lau tala. Ia faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia maualuga o le tatou Maota, o outou mama na e maua le tatou nofo lelei ma le tatou nofo fealofani. Ia maua aemaise foi lau Afioga i le sui sa e saunoa faataupou nei. Faafetai. Ou te le iloa le isi sui usufono po o le a le mea ua le... Ia, se ua le fia faatofa. Ia, manuia tele le tatou Maota nei, ia faapea foi le faafofoga mai a si o tatou atunuu. Manuia ma ia soifua. Malo faafetai. Faafetai saunoa Faasaleleaga 4, se tasi o toe ulutaia o le Maota. Faamalo saunoa i lenei vaega o le aso, momoli mai foi lou finagalo, o le finagalo foi lea o le itumalo e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Tatalo a le Nofoa, faafualoa e le Atua lou soifua, lou soifua o se tasi o toe ulutaia o upufai o Malo o le tatou Palemene nei. Ia alofagia e le Atua lou soifua maloloina, maua lau tofa, maua lau upega lauga Faasaleleaga 4. Viia ai le Atua i Lana tausiga ia te oe le tama matua vaeatu ou tu taulagi ma ou tu tetele. O lo o maua pea le avanoa mo se isi sui usufono, ia aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tulai mai le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Siosiomaga, Aleipata Itupa i Luga. O lou avanoa lenei. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa taua, e faaleoina ai foi se sao o lou itumalo pele, Aleipata Itupa i Luga, e tusa ai ma le Tulafono Tau Faaofi e pei ona i lumamea nei o le Laulau-a-Fono. Ou te muai faatulou atu i le paia o le Maota, o le Maota o le Faautugatagi a Samoa, o le Maota e fili ai le tofa ma le utaga loloto ina ia manuia Samoa mo a taeao. E manatu o lea ua taoto i matafanua tuleiga ma saunoaga o le taeao ma le aso, ma ua maea foi ona paepaeulufanua paia ma mamalu o Samoa e pei ona tulei saunoa foi i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o sui usufono mamalu o le Palemene i lenei taeao. O lea foi ua maea siitia le faafetai i le Atua, aua o lea sa tanoa faalele i ai lau Afioga i lenei taeao, molia molimoli laau i Fogaa ia ma sulaina le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao e tusa ai ma le faamoemoe o le Palemene. Ona i ai lea o le manatu, ina se i ou pai ane lava i si ou itumalo. Ou te muai faatalofa atu i le paia i le nofo a aufaigaluega totofi a le Atua i si ou itumalo, le afio o lau Afioga i le Alii, afio lau Afioga i le Peresetene o le Auso, e le gata foi i lea o le susu o susuga i faafeagaiga taulagi ma outou faletua, o lau matafaioi tausi lea aua se manuia o le itumalo aemaise o Samoa. Faamalo faafetai le tapuai. Afio pai foi le tapuaiga maualuga a si ou itumalo, le afio o lau Afioga ia i le Tuiatua faanofonofo, lau tofa i le Matua Fuata. Paia ia alaala ma malae, afio lau fetalaiga, lau Afioga i le Saofetalai, e le gata foi i lea afio lau Afioga i le Tama a le Malo, ae a le mamalu ia Saleaaumua. Ia ua faamalo fai o le faiva, faamalo le taputapuai, faamalo le nofo tatalo aua le Fonousu a le Palemene. Ae le vaea foi le falaooto paia i le fale i lalo, afio lau Afioga i le Tuiatua faanofonofo Tafua, afio tane o le itu, Felia o le itu, alaalatai Pule na taitai e Lalovi, le mamalu ia Saleaaumua. Ia ua faamalo faafetai o la outou tapuaiga mo le Fonousu a si o tatou atunuu. Manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulai lava ma le ava tele e faaleoina se sao o lo matou itumalo. Ona manatu lea o le Tulafono e pei ona faataoto i lumamea nei, ua na o se lua lava nai vaega e fia oo i ai, fai lea ma sao i lenei taeao. O le vaega muamua, o le a se aoga o lenei atinae, a o le a foi sona taua mo le atunuu aemaise o tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu. E i ai le talitonuga o lenei itumalo, o se atinae ua matua tele lona aoga, tele lona taua. Aua foi e le o faapea o se atinae na maua mai ni tausaga ua mavae atu. E le o se atinae sa faapea sa oo i ai se tofa ma se faautaga i ni tausaga ua mavae atu. Ae a lenei tausaga ma lenei Paeaiga? O le agaga lea e taumolimoli atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le agaga o le faamalo, le agaga o le faafetai ifo, o ai na iluilu ma talotalo, o le a afea si o tatou atunuu i nei faamanuiaga. O nisi o vaega e pei ona tau faamatalatalaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le aoga lava ma le autu o lenei faamoemoe sili. Atonu o lo tatou lenei vaitau, o se ai lea mo lo tatou vaitau e tapue ai ma fatufatu ai le atinae o Samoa, le atinae o tupulaga lalovaoa o le atunuu. Fai mai o i latou o le lumanai lea o Samoa mo a taeao. O le ala lena lau Afioga ua matua faatauaina ai e lenei itumalo le Tulafono e pei ona tau faataatia mai. O le tele o nai aiga sa le i ausia tulaga e pei ona i ai le faasoa, le tamaoaiga, o tulaga e ono moomia i totonu o aiga taitasi, a lea ua i ai i le taimi nei. O le tali lea, o le feau lea o lo o tau molimoli mai e le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, Afioga i le Minisita, feau taua lea, ia tapue ma atiae ai aiga, o nuu, itumalo ma Samoa. O le manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e le faaumiumia so matou leo, a o se feau taua lea, o se aoga lea o lenei polokalame, ina ia fai lo tatou taimi ma aoaoga i nai alo ma tatou fanau i le lumanai, ina ia mavae atu lo tatou taimi, a o lo o solisolimulivae ai alo ma fanau. O se lagona lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faaleoina ai le lagolagoina e si ou itumalo o le Tulafono e pei ona faataoto mai. Ia, faaiu ai lea ma sa matou tala. Ia agalelei le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapena foi i le Fonousu a Samoa i lenei taeao. Soifua ma ia manuia. Malo, malo faafetai Aleipata Itupa i Luga e tusa o le saunoaga matagofie aua sou finagalo faaalia i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faamalo tapena, faamanuia le Atua i le valaauina. O lo o maua pea le avanoa mo se isi sui usufono e le i saunoa a o lo o fia saunoa aua le tatou Tulafono lenei. Ia, o lea ou te matau atu o lea ua tulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o Galuega Tetele ma Atinae a le tatou Malo, Alataua Sisifo. Saunoa ia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa se i faaleo ai se manatu o lenei usugafono. A o faafogafoga tapuai si ou itumalo o Alataua Sisifo. Faatalofa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia ma le mamalu o le usugafono a Samoa. Faatalofa i lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Laulelei alaalatai afioga i Minisita o le Kapeneta, aemaise foi o Minisita Lagolago. Sasao mai o le paia tele i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai, aemaise foi o lau Afioga i le Sao Faapito, ia ma le paia o lena Itu i le mamalu i sui usufono ua tofia mai e itumalo taitasi. O lupe na faia mai le fuifui i le filiga a si o tatou atunuu. Faatalofa foi i auauna totofi a le Atua o lo o maimoa ma matamata mai i luga o upega tafailagi, aemaise o so o se Samoa i itu e fia o lenei lalolagi. I latou o lo o tapuaia o tatou faiva alofi aao, a o tatou faasoa ma talatala le taua o lenei Tulafono o lo o taumafai e faanatinati lona pasiaina ma lona talanoaina, ona o le tele o sona aoga i le atinaeina o si o tatou atunuu. Faatalofa foi i Ofisa Sili o Matagaluega aemaise foi o le paia i latou o papaaao ma alaala i totonu o le Maota nei. Malo faatoatoa, malo fai o le faiva. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faavave lava se lagona o Alataua Sisifo e le umi naua. Ou te fiafia e faailoa atu le usugafono e talia aloaia ai e lou nei sui usufono ma avatu lau lagolago i le Tulafono. E le oo sau talanoa i nisi o vaega, o lo o manino lava ma maoti ia taiala. Faafetai i lau Afioga i le Minisita aemaise o le Matagaluega e ou le Tulafono i le tapena faa-fafine toaga o Tulafono ina ia mapo ma malu lelei ia le faasoaina o tupe a si o tatou Malo. O le vaega e 4 o le Tulafono i lona fuaiupu e 25, o lo o faailoa mai ai ia sini o lo o tulimatai o le polokalame e au i lenei Tulafono. E amata mai lava i atinae o fuafuaga e le gata o se manuia ia faasoa atu le tamaoaiga ia te i latou o lo o manaomia i nuu ma afioaga, e oo lava i ekalesia, o faleaoga, o so o se mea ua oo i ai le taua o lenei polokalame. polokalame. E fia faaleoina se agaga faafetai o lou itumalo i lena vaiaso. Te iloa o au lava le tagata sa muamua uma ona tufa le 150 i Savaii. O le agaga o le Tulafono lenei pe afai e pasi, e faaauau ai ona aapa atu le aao o le Malo seia faasoa atu le fesoasoani i nuu ma afioaga. O le polokalame lea o le tufaina o le 150, sa ou taofia ai ia le omai o aiga ma ave i ai ia seleni a le au mamai. Ona o lou talitonuga, o le isi lea aoga o le Tulafono lenei po o le poloketi, e oo ai faipule e asiasi ia te i latou o lo o faataotolia i maota ma laoa. Aua foi e seasea o tatou faatalofa i ai. A o le gagana foi o lo o gagana ai si o tatou atunuu i mea nei o palota, tulou lava le Maota, faatoa onoono atu lava le isi faipule pe a oo i le taimi o le palota. O le aoga lena o le Tulafono lenei pe a pasi, ona o lea e aiaia i lalo o le Tulafono, e tatau lava ona i ai le Taitaifono i taimi e usu ai le fono i masina uma. O lona uiga, o se avanoa lea pe afai e pasi le Tulafono lea, o le a tatou mafuta ai afioga i sui usufono mamalu o le tatou Maota i nai o tatou afioaga o lo o faatali mai i Savaii aemaise foi o nuu i tua. Sa ou oo ai ma ou asia le loaloa o si o matou itumalo, sa ou faatalofa ai i le tagata pipili, tulou, ma le tagata tauaso o si ou itumalo. Le aoga lena o le poloketi. Faafetai lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Matagaluega, aemaise o se fuafuaga alualumamao a lau Afioga i le Palemia, Minisita e ou le Tulafono. Faafetai. Aua ana leai le poloketi lenei e 150, o le mea mautinoa, ou te le oo lava e asi nai tagata o lo o mamai i si ou itumalo. Viia le Alii, leaga o le mea amio sao, o le mea tonu le mea lena o la e faafofoga le Atua. E seasea o tatou afea nai tagata o lo o faataotolia i maota gasegase, aemaise o maota ma laoa. Ou te faafetai i le poloketi lenei sa maua ai lou avanoa, e ui lava o la e faafofoga mai si ou itumalo, e ui lava e mamao nisi o fale mai auala, ae sa ou taumafai e tuulima i ai le fesoasoani a le tatou Malo. O le lagona faafetai lena mai tagata. Faafetai i lau Afioga i le Palemia. Ia, e le umi naua se faamatalaga, o le tatalo, agalelei mai le Atua i fuafuaga fai. A o lau tatalo foi, pasi ia lenei Tulafono. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Manuia le fono. Malo faafetai. Alataua i Sisifo, ia, o lea ua matau atu le Nofoa pei o lea ua tuli alava pupuu, tulou le faafofoga mai a Samoa i le gagana, tuli avapupuu mai foi lea itu o le Maota e tusa ai o le tatou Tulafono. Malo faafetai, faafetai sauni e tusa ai foi o le finagalo faaalia, ia o la e faafofoga mai le itumalo, ia ae lelei foi lou finagalo faaalia ina ia faatupulaia le tatou agai i itumalo e tauala mai i le Tulafono lenei pe a pasia, feiloai ai ma o tatou itumalo. O lo o maua pea nai minute mo se isi sui usufono e fia saunoa. Ua matau atu le Nofoa ua tele lava ina saunoa le tele o sui usufono, ae le tuua ai lava le avanoa o la e faafogafoga mai lou itumalo i le taua o lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua matau atu ua tulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo. Ia, saunoa ia Faasaleleaga 5. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa, si ou itumalo foi o Faasaleleaga 5. Ia, manatu lenei aso foi e le toe tau faafuluina le pasina o le gataifale, toe faalaeia foi le maa o Sofia i tupu ma ee mamalu o lenei aofia. Ae fia faaleo foi se agaga o le loto maualalo e tusa ai foi o se sao aua le Tulafono Tau Faaofi o lo o talanoaina i le Maota. Ia, si ou itumalo, le paia o le aiga Sa Tuala ma Salemuliaga, ia tapuai mai se i fai foi se sao o le tatou itumalo aua lenei Tulafono taua. A o le i faia se tala i le Tulafono, e muamua lava ona momoli le faafetai i le Afioga i le Minisita e ona le Tulafono, ona o se Tulafono taua. E faitau lava ma le totoa, faitau muamua, faitau lona lua, toe faitau foi, laina i vailaina, upu i so upu, koma piliota faamamafa, mafua ai ona maua le malamalama. Atonu taua foi i nisi o sui usufono mamalu i le Maota le mafiafia o lenei Tulafono. Ia, sana mafiafia le Tulafono aua e mafiafia le miliona. Aua ana tatou talanoa i se $100 po o se $1000, ia o lona uiga e tatau foi ona manifinifi le Tulafono. Ae ou te faafetai lava au i se tofa ua ae foi i le Minisita e ou. Vaiaso lea na tea faatino ai le fono a le Komiti, si au Komiti o lou itumalo. Ua ou te i i le faaofiofi mai o le faafetai i si toeaina matua lava o si o matou foi itumalo. Faapea le faamatalaga, faafetai Vui, se ana leai lava oe le sui usufono tatou te le talanoa i se miliona. Ia, a tatou talanoa i le miliona, e manatua foi lau Afioga i le Minisita, ia, na o aufaipisinisi e i ai aliki tulou, ia po o isi foi faipisinisi Singua, Shanghai, e talanoa i le miliona. Tatou te le talanoa i ni miliona aua foi tatou te matitiva. Ia, ae faafetai o lea ua maua avanoa tutusa ua mafai ona tatou talanoa i miliona. Ia, o si ou itumalo, silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le mamalu o le Maota, ia, la ua uma ona oka ia excavator, ia, o loli pusa saa ia faapea foi pasi faamalu. O aia tutusa ia lea ua tatou maua e mafai ona faatino e le aufaipisinisi, lea foi ua mafai ona faatino e Fono Faavae. Mafua i se a? Leaga ua tau ia le aufaipisinisi o le au milionea, ia ua tau foi le tatou Fono Faavae ma le paia o tatou e lima vaivai o milionea, tatou maua aia tutusa e faatino ai aua le manuia o tatou itumalo. Ua ou vaelupeina le saunoaga matagofie lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta, talu ai foi ua tatou toai tonu lava i le tatou malologa o le aoauli. Ona i ai lea o le manatu o le a toe faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita Lagolago pe a tatou foi mai le tatou malologa masani o le aoauli. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani o le aoauli.